martangiang makita. Dami ni di batana sumurong siyan saluhu na roha. Ima na mga ramuti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluna barita nauli nagabi hata ni di bata di minggutta sa darion 20 Januari 2027. Natarsura di buku Panorang Job Bidu 12 ayat 10 1 ayat 25 songonoma hatana. Madapoto di ibana habisuhon do taguguon di ibana do panuturio do panipangion. Idama ibana mangarpakon gabedang bedapot paulion. Iba nama kurukon sadabawa gabidang adong be natupal wagon. Idama iba nama niyo ay gabi marsik luhu nay iba na mo se palukason gabi marbalik tanood dibain. Madabo di iba na dohagukon do hapatanson guru di iba na jolma na lilu dohot na mga liluhon. Iba naman nagyon akka panuturi hira tabat-taban jala mauto akka pangumi dibain. Iba na makarhari uhum roha-roha ni akka raja jala dihohosorate tuguting nasida. Iba naman nagyon akka malimbay tabat-taban jala ditinggag ko tutano hala na marwaso. Iba naman ngucap pangulongan ni siyan halak na tahap jala dibuat penuturio sian halak na tua-tua. Ibana mangusehon haleo tua karaja jala di bahu durhos ni halak na begung. Ibana papataron akana buni sian hahulumon jala dibuat do tu hati yuron linggoman ni hamatian. Ibana pati bulun akka bangso jala di ago muse. Ibana paraton akka bangso jala di paudar muse. Ibana mangusa roha sian akka partogi ni bangso di tanah jala di luon nasida di halongonan suada dalam. Jadi dadak nasida di hahul umun somo marhati ulun jala rabat nasida di bahan somon halak nama buk ido sahana. Topik ni minggu tahun debata haroroan ni gugu dohot bisu. Di hamuna donga saha porsiaon andorang sota pahiba-hiba ata ni debata adong ma barita namar donga pura. Disadatiki adong ma dua halak na poso na tongon ditugason ulaunnya sada instansi tu Aceh nasida. Jalalakon na dua rupani tongon halak Kristen. Disuruh manasida di bahan mangula penelitian tu Aceh. Laho meneliti taringo tu ima adong sada ulun nabalga dilo sada instansi tu halaki. Habe masay daudu inganan pola dong maul dabut jebu manang jolma ala tu harangan nama say lumudo nasida laho meneliti dungi nung piga ari nasida. Habis ma bekal nasida jala pola nunga masay mali nungi lama nasida madalani api adong masada jauh di jabuon adong ma dibereng i matongon nakibitulan sada amat tatinggal dung itu tutup manasida nunga tung mawas jala male. Dung masuk mana sida dua ditutuhi dibuka amatai ma alay amatai dibereng ma ima dibuka dorohan amatai di calon nasida
dungi ramah tama manasida disukun amat taima disukun hutana dohot halakna dungi disukun manang songoni ugamona dina dua halak Kristenon Roma sahalak ahado puang agamam ninna matu sahalak Roma amat tahun pemuda di dokma ia au amang agamaku muslim do ninna jadi huamang ninna tunasarnai angwau Kristen do ala dibereng na pemuda na salakon didingdingi tulisan Arab do akka tulisan muslim gabero mana salakon mengaku ibana muslim asa bui itor mangan do minum idok rohana hape Roma kepala ustaton amat tabarjebon nin nama bapuang alaho muslim do saugama do hita hape noain puang bulan puasa bamasuk mau tu kamar puang mar puasa mahita ai di bulan puasa do noain din nama rupani alaho Kristen do bala maho bang tu dapur besi maho minum do mangan anggo hami mar puasa madison din nama rupani dungi las marohani sahalak naposoon tu dapur ala nunga puas ibana nunga male alenggo na sala na gabi mangan gubar may mana di kamar maddo manor soli puasa mahuruk au muslim alani taida ma nakkaningani di tonga-tonga ni namasay di barita na mardonga puri ala dipakai ibana bisuk na siyan portibion gabi ahama gabi male raparo alani molo taida di buku ni si Jopon ada ndohono ni si Jup di do ibana do pola do sampai 3 hari di tahun si Jup ibana do namangalo ibana do habisuon ibana do hagugun ibana do panuturion ibana do ima namangalehon waso lapatanna asa unang tapaki bisuk ni portibion tayo nakeng barita na madonga puri sada na mamaki bisu ni portibion gabi raparong mali manganggui alay sada ima nakeng mga sauna Jesus abisuni di bata gabi butong jalalasohana hamuluan alani do tayo di bagan sa 30 tahun di patol khas si Jok do di bagan sa debatado imana ke ibana dra mga liuk katironi nang pediboto si Jok do hati nanya ini taboto do ahana masa tu si Jok teide do Jok di bagasan turputon tabering do akkahamahulon berbagai-bagai cobaan alay nang pesomoni dialami si Jok danggabe mago las nirohana danggabe mago nang haporsiona alay nido ibana do sian habisuona sian debata ido benama seta kas nakeng di ibana do ia menyadari Tuhan itu mengizinkan alay dangna di persuada si Jok di boto ibana do ido sada nanay berengota siyan topikon debata haroroan ni kugu doh biso ay margugu ibana na nitonga-tonga ni hamoloin apa iti gugu nang pero sahit tu ibana nang pero akahamolon ro nang akapangujunan siya nakanahasing alay margugu di mana nang pinipake akka ali-ali akka jol manahasing bisuk-bisuk alay mana marbisuk do na siya debata alani dia makadonga sahapor siam di bagas trupuko berengotta idautta masongon jamitaom Job membedakan Job patuduhon diame bisuk nasia debata do bisuk nasia portibion
Habisuhon nasihat debata ima kemampuan melihat nilai kehidupan dan kelakuan sialomoni rohani debata. Kemampuan kita, kemampuan rohani kita untuk melihat dan menilai kehidupan melakukan dari sudut pandang di debata unang mapikiratan. Tidak do diaka namasa. Tidak do nang songon dari bagasa 70 tahun boha akan aposo ni debata. Mga sahon habisuhon na siya debata. Alay mo no mga sahon gugulo habisuhon ni portibion do gugu ni portibion. Hikmat dunia boleh tidak gudang halak na pesimis secara akademisi tidak rupanya gudang akan sadis dua studi alai tidak menemukan iman akan ingani lomoni rohan debata tidak menemukan dia akan hadua atong hido na naing dohono ni trupuko tu hita dia makadonga sa porsian bohado hita mamake gugu nasihat debata bohane tamake bisuk nasihat debata. Bagaimana kita memperoleh hikmat yang benar dari Tuhan, memperoleh kekuatan dari Tuhan. Itu na don tupukon na parjudo kita harus belajar menghormati Allah. Ai debatado permulaan, ai debatado mula ni habis suhoni. Itu na parjulo. Itu benar taida di Podasia ayat 10, di Pesalmen 110 sada 10, doh di Poda 10 sada ayat 2 takas do di sini. Dia biar mida jahubado mual ni pasu-pasu mual ni habis suhon. Hikmat ada pada orang yang rendah hati. Hikmat ada pada orang yang imanaking namar habisuon. Hikmat ada pada orang yang takut akan Tuhan. Asa di sido kita macalo kugudo habisu desibata ikon uduk jala toruk rohata semua sijuk. Unang gijang rohata tong. Alam merasa hita tibusi kolatan itu benar gabi gudang maderu. Lalu bagaimana kita memperoleh hikmat yang benar, memperoleh kekuatan yang benar dari Tuhan? Kita harus belajar untuk menerima firman Tuhan. Ikom masyajar kita lau macalo hatani di bata itu benar mau terjadi di 2 Timotius dulu ayat 10 sampai 7. Ayah hatan di batano, nah hasil do hatan di bata dia mengajari kita menunggu. Molunung hatan di bata ta pangasahon itu na menunggu kita nang mabiar bimana na tadubi. Alai ikut berengot tado habal gaon. Imana kani marhiti hatan di bata do mangaletu hita ima panadeu disaka di bata. Songon sijuk dia belajar hanya firman Tuhan. Gak bisa ada kukuni baru di mana. Bagaimana kita memperoleh hikmat dan kekuatan yang dari Tuhan? Kita harus belajar seperti Kristen, belajar seperti Kristus, marsiajar maita, songo Yesus. Masih tirot pada Yesus. Itu benar si Paulusi, di Filipi 2, di Filipi 5, dia asa songon parohon ni Kristus Yesus ma parohota. Bahwa kita akan belajar seperti Yesus tidak pernah tergantung kepada dunia ini, hanya tergantung kepada Allah. Hidup benar saya taruh rupani dia asa holan lomoni rohani debatado na taura. Taida ma molonunga mangasakon bisuk ni debatahita dapot tama hagukun jala sakka ni debata mangaleo tita kekuatan dan kuasa Tuhan sehingga debatado harawan ni kugu dohot habisuon di bagasan murtai atong songon si jok mahita marsiajar mangasahon debata di panggul midota. Amen. Mauliate madiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabadi napaingot to kami asa to kami mangasahon bicu do agugun na sekoi. Amen.